Gampang aja gua heran. Mal, narik. Narik apaan? Lu lihat gua narik. Gua kan nanya. Bang Jamal, sumpah bener nih hari. Ada apa sih? Tahu dah gua lagi bingung. Gimana caranya supaya dapet duit? Zaman sekarang lain sama zaman dulu. Bener. Zaman dulu orang kalau mau ke pasar berebut naik sepeda, apalagi bawa sayuran, bawa buah. Ya nggak? Tapi zaman sekarang udah banyak saingan. Udah modern, Mal. Pakai nanya lu, modern. Soalnya apa? Udah banyak saingan, banyak motor, banyak mobil. Makanya gue benci banyak motor. Udah nggak usah dipikirin, ngapain dipikirin? Bukan mikirin motor, gue benci banyak motor. Sepeda ojek gue kagak laku. Bu, ojek Bu. Ya, jalan jambu ya. Ayo deh. Arif, Repi, no naik ojek yang no aja ya. Enggak, ah, maunya yang itu. Nah, ini anak bener nih. Udah cakep, pinter lagi. Ah, Panti minum susu, bangsa dua black. Nggak kayak emaknya pelit. Kok pakai ngina begitu sih? Sekarang gini, Neng. Naik sepeda bronjong, aman. Nggak kena angin, nggak kena debu. Ayo naik, naik, naik. Ya udah, lo bener mau naik ini? Iya. Ya udah, Ayo, coba ayo, naik sini, ini. sini, sini, sini. Aman, Bang ya? Mal, itu kan jatah gua tuh. Kalau emang ini jatah lu, kenapa lu nggak merekin? Ya gua cuma ngomong, Mal. Omongan lu kagak enak. Ini kita sama-sama cari makan. Lah, kok lu marah? Lu mau ribut sama gua? Lah, Ini kok gua penumpang, Lu bebas. galak, lu galak lu. Bukannya galak, lu jangan pakai macam-macam. Gua lagi susah nih. Bang, mau narik kagak? Iya. Pakai berantem dulu. Kita sama-sama cari penumpang. Ayo naik, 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 naik. Bebas ya. Nah. Yuk. Terus naik. Jatuh lu, butuh rasa lu. Sekali lagi ngomong, gua tubruk sama sepeda lu. Ya mulut gua ini ngomong juga. Wajar, mulut tuh agak dipikirin.